Morning teenager. Kodi munamva bonkani ya Elisa Lam. Elisa anali student wa ku Canada. Anachoka ku Canada. Anaye mutoti anabadwa 1991. Nde mu 2013 ananyamuka choka ku Canada kupita ku USA kukangoyenda yekait ngati tourist. Nde anabuka kuti akakhala mu hotel ina yake yochedwa Cecil Hotel. Cecil Hotel inali ku California. Ndipo panthawi imene yoyo Elisa anaendeza ka 21. Hotel yake inali ndi mbiri zoyipa. Mbiri zake zizoti anthu amakonda odzipha mu hotelomo. Komanso anthu ena anaphanapo kangapo mu hotelomo. Nde inali ndi kambiri kena kake kachabe. Koma anapita kukakhala kumeneko ndi hotel yoti anthu amagwira ntchito, anthu amapita mwanomo. Nde adapita anapanga check-in bwinobwino. Munali mu January 2013. Sono maya ka Elisa anadabwa kuti Elisa sana waimbire phone. Nda anachiona chinthu chodabwitsa kuti wapita kukaenda ku USA, wapita ku hotel koma sana imbe phone. Nde anayesera muimbira sana tompanga reach. Maya kana imba phone ku police nthawi yomweyo. Noti china chake sichili right. Elisa wapita uku aliyekha sana ndiimbire phone. Apolisi anapita kuti akachite check sana mpeze mulumu mwake. Anamuyang'ana pina paliponse sana mpeze. Anamupanga register as a missing person. Ngwamba musakasaka. Koma Elisa osamapezeka mpaka mawiki kumata. Anthu mu hotel anambopanga complain kuti madzi awo akupanga test mosakhala bwino. Test yake yoyipa kwambiri. Ena anambodandalota olaka masamba madzi akuoneka kala ina yake ya black. Ena amati makala yake inali ya brown. Zosakhala bwino zina zake. Oloza kudya zikaphikidwa amadandalota test yake china chake sichili right. Nde hotel inaitanisa munthu kuti akayang'ane matanki awo amadzi kuti mwina china chake chaonongeka. Munthu uja anapita ku tanki ya madzi kutsegula chitanki, matanki zikulu chokwera ma step kwera pamwamba ndi kuchivundukula. Kuyang'ana mkati akuona di madzi da black. Kuyang'anisisa akuona muli munthu akuyandama. Mpamene anaitana apolisi chani kuntulutsa munthu uja anapeza kuti anali Elisa. Anampeza pa 19 February 2013. Patata 3 weeks chisowereni. Anthu zinavuta kumvesesa kuti munthu wapezeka bwanji mu chitanki chimene chocho. Zitseko zonse ndi zotseka zolowera kumeneko. Nkonera kuti kopita staff yoka osati anthu okhala mu hotel. Ende zimatankizo zinali pamwamba penipeni pa building. Unoti zitseko zoti zikalowere kumeneko zimachita trigger alarm kuti akanati ayesere kutsegula bwezi zitachita trigger alarm. Pana izi zambiri zonena kuti wapezeka mu bwanji mu tanki. Anampeza ali maliseche, zovala zake anazipeza pena. Phone yake sinapezeke mpaka pano. Thupi lake ataliyeza anapeza kuti sana dziphe, sana phedwe, sana chitidwe chiwembu china chilichonse. Nde nalinkani yoti chomwe chamupha munthu ndi chani. Nde ananena kuti mwina inali accidental drowning, kuti wamira mwangozi eti. Koma kuti ankanene kuti zinatani kuti apeze kuti wamira. Palibe theory imene yoyo aliyesa mangonena zake. Palibe amene amadziwa kuti Elisa anapezeka mmene momwe bwanji. And ati mene analipeza thupi lake linali likuoneka la green to kala yake. Nde apolisi anamba kucheka CCTV kuti aone ma movement yake omaliza. Nde anapeza di footage yake omaliza. And analata lowa mu lift. Koma footage imeneyo inaopsha anthu wambiri ndipo inapanga go viral. Chifukwa choti anaoneka atalowa mu lift mucha amapanga katuta yankhula ndi wina wake koma panalibe munthu. Amadina mabatani chitseko chimone kuti sichikutsekeka. Nda amatuluka nkumakayang'ana mkolido ngati kuti kuli munthu ngati ayankhula ndi munthu. Mene mikono yake amayipindira ngati akuyankhula zoopsa chonchi. Nda anthu namapanga conclude kuti chilipo china chake chimene iye amaona. Kaya chinzukwa kaya chichani sizidziwika. Koma footage imene yoyo inali yomaliza kuoneka kumeneko sanaonekenso choka pamenepo. Oloma police dog amatsatira senti yake kuti aone kuti anaenda bwanji, kuti aone kuti walowera njira iyi kudzera apa mpaka nakafika mu tanki. Anatenga zovala zake zomwe ananunkhiza. Anayitsatira descent yake koma imathera pena pake kuti osafika sokoseko kunali tanki koko olokuzitseko. Senti yake mangothera pena pake kwina koseko sinapezekeso.
anamuchita check mthupi mwake munalibe zoti kapena anatenga madrag kapena jamba kapena chani. Ayi, anali bwino. Chomwe anaona nchonena kuti anali ndi level yochepa kwambiri mamwe makhwala a bipolar disorder. Bipolar imapangisa nthawi zina kuti munthu azikhala ngati kuti mutu wake sukugwira, koma kamamwe makhwala makhala bwino. Nde anangoti amaoneka ngati mthupi mwake munalibe makhwala okwanira, koma izonso sizimafotokozabe kuti mikono yomene amayitembenuzira zimakhala bwanji, olo kuti anakapezeka bwanji muthanki. Zonse zinathe kutani kufotokozeka. Anthu amene anali mu hotelo mu nthawi imene zonse zinachitika anasumira hotelo, nanga sanamwa madzi, ena anadya zophika zonena kuti munali munthu oti thupi la munthu okufa, ina masamba kudya chilichonse. Nde a hotel anathana nazo mu separate case, koma imene ndi nkhani ya Elisa Lam kufikira lero palibe amene amadziwa kuti chinamuonekera cheni ndi chani. Zikomo kwambiri.